Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov saib ntawm hmov tshua los ntsib sawv daws rau hnub no, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Li ntawd los sib ntsib hnub no tsis muaj dab tsi yuav tham, yuav los tham me ntsis ntawm tshuaj kho mob taw vwm, tes vwm, duav vwm ntxiv rau qhov kuv tham ua ntej los lawm yog vim rau qhov peb tus kwv tij Hmoob no nyob sab Amelikas, nws ho los yuav poj niam rau peb teb chaws Nplog no. Xyoo no nws ho tau tag sim neej thiab, pab nws tu siab kawg nkaus thiab pab nws tsev neeg tu siab kawg nkaus. Li ntawd kuv thiaj yuav muab qhov no los tham me ntsis ntxiv rau saum toj thiab es kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov muaj mob taw vwm thiab mob tes vwm mob duav vwm ntawd ho ntxiv rau lawv cov tswv yim ua kev xav kom dav zog, pom deb zog, saib qhov tseeb tshaj qub thiab seb puas muaj tseeb muaj tsum no tsim nyog yuav zoo khaws ua tshuaj no na. Li ntawd sob lus no kuv yuav hais mas nws muaj ntsis txuam lus Nplog thiab muaj ntsis ua paj lug tsawm tsawv es thov txim ntau. Tiam sis cov laus yog cov toob kam yuav yuav cov lus uas kuv hais no, ces nyaj yuav nkag siab ntau na. Thov txim ntawm nej cov twb ho paub dua ntawd lawm los thov txim ntau. Kuv hais no mas yog hais txog ntawm kev os pheej mob mob tes vwm taw vwm ntawd. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nrab ntau yog nyob rau teb chaws vam meej, ces muaj tus kab mob no ntau. Vim li cas? Vim qhov peb laus lawm na, peb muaj txog rau 70 xyoo no, ces hais lo lus tag kiag, thov txim ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus lauj, peb qaib yeej qua tsis heev lawm. Ib yam tej qaib dib peb coj mus dib mas, koj muab pov rau saum las los nws yeej tsis qua lawm na. Mas koj xav kom nws qua mas koj tau xuav los tab sis koj tau nim no ua li os yuav qua ua ntej, muab tes ua hais tias kom ua qua li no li no no na, mas nws pheej ua li ntawd, ces nws thiaj mam li qua tsawm tsawv na. Ces zaum no peb ua mus ua los ces zaum no mas peb ces lub cev, peb lub cev no mas nws zoo li os, nws zoo li tsob ntoo os, hlav nplooj kawg tag lawm, nplooj mas tseem ntsuab xiab tiam sis mas nws hlav tsis tau ntxiv lawm. Nws tsis tau dag thiab nws tsis tau zeeg thiab, tiam sis mas nws tsis hlav ntxiv lawm, tsis muaj ib lub ntsis mos qhov twg thiab. Koj muab dam los nws tsis txia txab lawm na, nws zoo li ntawd na. Ces zaum no peb muaj ntsis quab yuam kom nws txia txab thiab kom nws hlav, quab yuam kom nyob li tus qaib kom nws qua. Lub siab yeej ntshaw tiag qhov ntawd na, tab sis mas yus muab liam li no ces nej twb paub zoo lawm hais tias tej tsheb na, tej tsheb no mas nws muaj roj, qhov txhia qhov chaw yeej muaj roj, rau hauv lub cav los yeej muaj roj. Ces zoo li no ces kuv twb tham ua ntej los hais tias yus tej ya tes ya taw, tej pob txha sib twb, tej duav tej chaw, cov chaw os pob txha ua qij pob txha sib twb es dam mus dam los lov mus lov los ntawd na, nws muaj roj tag nrho. Tiam sis yus muab tsi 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 na, vib thi tsi ntawd mas yog yus muab saib lawv cov duab liab qab lawm, kom yus kub siab lawm, tej zaum mas yus ho ua lwm yam lauj, yus ho noj me ntsis tshuaj lauj, ces ua kom tus qaib qua ntau nkaus xwb, qua ntau npaum cas mas zoo npaum ntawd no ces ua mus ua los ces nws lob cav lawm na. Ua mus ua los ces nws lob cav ces zaum no ces tiv tsis nrov lawm lauj, xab tab los tsis nrov, ho tuam los tsis nrov, tso ntog ntog tsis tau lawm, nws lob cav na. Mas qhov no yog ib qho muaj tseeb na, kwv tij Hmoob. Peb laus lawm, peb yog rau 70 xyoo no mas qaib tsis tsim nyog cia qaib qua na. Mas nej yuav kom paub tseeb qhov no, nej sim kiag tua cees ces nej yeej paub lawm. Nej sim thaum os, kuv hais los ua ntej los kuv yeej hais li, nej sim kom tshaj nej tus kav ntawd ib zaug ob zaug, Ib yam li hmo no yus yeej kheem haus yeeb, tej zaum mas 5 hnub yus mam haus ib kab yeeb os. Tej zaum 10 hnub yus mam haus ib kab yeeb, tab mas koj muab liam los mus rau txhua hnub txhua hmo kom koj haus ib kab ib kab no ces ua rau yus twb paub txog yus txoj sia thiab yus lub zog lawm. Cov tes cov taw no mas tso twg poob twg, tso twg nyob twg poob nthav li xwb ntag, cuag leeg tu tas lawm. Li no ces thiaj ua rau cov neeg laus no liam kom qaib qua heev ces thiaj ua rau nws tsis muaj roj yug lub cav ces lob cav na. Yog nws lob cav lawm ces ua li cas los yuav tau hloov cav lawm laiv zog no, mas nws tsis zoo li lub cav tsheb na, peb cav neeg no na. Yog lob cav lawm ces kawg swb lawm ntag lauj thaum no na. Mas qhov no kuv xav hais tias tsis zoo ua, xav peb cov kwv tij Hmoob coob leej ntau tus hnov los rau teb chaws Nplog no, tsis paub npe yom, paub los tsis hais xav. Muaj tej tug, muaj ib tug mas los txog Thaib twb hu rau hluas nkauj lawm, hluas nkauj nyob npaum li Kham Xais. Ces nws muab noj tshuaj tid rau kom qaib qua, kom qua zoo xav. Ib yam li peb Hmoob pheej muab kuab ib rau qaib noj kom qaib qua zoo. Ces nws los txog Vias Cas hluas nkauj mus tos txog nws twb lob cav ua ntej lawm ne. Nws twb lob cav ua ntej lawm ces, tab sis mas tus qaib mas tseem cug cug tab sis tus qaib tsis ua pa lawm ne. Ces paub zoo rau qhov hais tias nws noj tshuaj khoo kom tus qaib qua zoo. Ces zaum no nws twb lob cav lawm, lub cav twb tsis nrov lawm tab sis tus qaib mas cug cug, tus qaib mas cug cug ho tus qaib tsis ntsoos kiag qhov muag kiab cuv tiam sis mas nws tsis ua pa lawm na. Nws zoo li no na ces coob leej ntau tus cov zoo li no na. Tiam sis mas kuv kuj tsis paub txhua leej txhua tus thiab yom, tab hnov mas coob leej ntau tus kuv thiaj muab zaj no coj los hais qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Nej cov poj niam uas nyob sab tim teb chaws Amelikas, nej tau hnov lawm los nej kuj muaj kev zoo siab los nej kuj kub tib tam los rau kuv thiab, kuv nqa tes ua nej tsaug tsis txawj tas na. Vim rau qhov muaj ib txhia yeej muaj poj niam tab coj los mus ua nkauj ua nraug ces nws sab li, sab los sab raws li txoj kev zoo siab yom, sab duab hais tias txaus siab na. Ces qhov no ces kuv muab coj los hais xaus li no es vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog thiab nej cov laus li peb cov no lawm nyaj nej yuav txaus siab thiab nej yuav nkag siab zoo lawm yom. Es lwm hnub peb ho sib ntsib dua rau lwm qhov thiab. Li ntawd na nej sawv daws nyob zoo.